Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesehatan sangatlah penting bagi kehidupan kita sehari-hari. Dan jika kalian terkena batuk dan flu, kalian bisa minum OBH Kombi Plus Batuk. Merupakan obat batuk dengan kandungan OBH, paracetamol, HCE, dan herpertamin meleat yang digunakan untuk meredakan batuk disertai gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. OBH bekerja sebagai ekspektoran atau peluru dahak. Paracetamol juga sebagai pereda demam dan sakit kepala. Chlorpheniramine meleat bekerja sebagai antihistamin atau anti alergi untuk meredakan gejala alergi. Dan epiderin HCI sebagai dekongestan hidung atau melonggarkan saluran pernafasan. Jika kalian batuk atau bersin-bersin, kalian bisa beli ini di toko terdekat, seperti di apotek terdekat itu ada. Jadi kalau kalian batuk dan flu, solusinya OBH Kombi.